Han hai chini logi tongo, chini YTF ni president, hai khe ba MDC Sir Runiel Debbarma, hai khe chwng sir ni thani tini ni o luku kuthum panda ni kok thaisa thaini khwnai nai le ano. Puila ano sir no lamsogo chini Chumui TV o. Hambai, hambai. Hwnkhe sir no puila no swngmung hwnkhe sir, tini to youth ni oro je luku kuthum panda o jaga chini youth rok bwswk phai manjak phaikha tei biyang buju bwthai rok ni phainai manjak phaikha tei bwswk percent rok phaikha nwng obo kisa sai rwdi. Sikla rok to sara Tripura ni phai manjak phaikha, especially West District tei Sipaijala District tei gana gani ni je tongmani joto sikla rok no phai manjak phaikha tei sate je North Tripura, South Tripura tei mane suja kok satani Dharmanagar ni simi Sabrum jora joto sikla rok no tini oro phai chini o Greater Tipraland demand no tei chwng je mass gathering khaimani oro phai chini bubagra no joto phai logi rw phaikha. Hwnkhe hambai sir no, sir no tei kaisa swngmung hwnkhe kaisa phainai 2023 ni je chongbari tongmani, o chongbari o chini je youth rok, sikla sikli rok, borok bwswk phan phunukno, bwswk logi rwno nwng abo tamo kha khai? Sikla rok tai kwchak kuphur khailiya hwnwi swmai tanglaijak. Ang nijeno borok bai chwng je sara Tripura o sikla tongnai rok, motamuti 90, 92% sikla rok chwng jotono bubagrani uklugo tongnai, chwng bubagrano logi rwnai, tei bubagra bo sikla rokno onek biswas khaio, bubagrani leadership ni bisingtwino chwng sikla rokbo nokhorjak, bini logi chini Greater Tipraland maya sak chwng choba khainai, bubagrani uklugo tongwi chwng bono phan kwrak khainai hwnwi. Belai khe hambai sir no, hwnkhe sir no paithak swngmung hwnkhe, tini je lukurok phai manjak phailiya o panda o, nwng borokno tamo kok kwcharna muchung? Naidi, omo koyek percent tongo, omo joto kami amchaiono tin poribar, dui poribar hai khe tongo. Borok chini o Greater Tipraland no bujiya kho, chini o thansa choba no bujiya kho. Hai rokno chwng chini joto siklani adong, joto Tipra Mothani adong, TWF ni adongjwk, jotono no chini je leader adong rokno chwng sajak, bongni nogo nogo thangwi khulumung yapharwi borokno kaham kai chini Greater Tipraland ni somonde buji rwdi, tai chini thansa chobani bepare buji rwdi, tai chini logi, chini bodolo tubuwi chini thansa ni phano logi rwphaidi hwnwi bongno request khaidi hwnwi chwng chini joto adong rokno no agino bujukjak. Borok thanai sal rogo bo kwbangma amtwi nok rokni borok rokno alka bodol khainai rokni oko nok rogo bo borok thangwi amtwi khe class khairi chini bodolo tubui khub sombhabona o 8 mas, o 9 mas ni bising sara Tripura se je o 7-8% tongmani je thansa ni choba o phaio ko borok bo jotono chini logi phai chini bubagra no logi rwphainai hwnwi ang asa khaio. Belai khe hambai sir no chwngno nini nangkukma jora rwma bagwi. Hwnkhe norok khwnai mankha na chini sir Runiel Debbarma ni khuktwi chwng khwnakha. Hwnkhe norok nai tongdi chini logi Chumui TV, khulumkha.